Bonjour, dans une vidéo précédente, nous avons vu comment il est possible d'utiliser OpenRefine pour retrouver automatiquement des liens vers des pages DBpedia. Nous avions une colonne contenant des noms de communes belges et dans chaque cas, nous avons obtenu un lien vers la page DBpedia correspondante. Une page DBpedia, comme on le voit, reprend des informations extraites automatiquement de Wikipédia. Par exemple, dans le cas de la commune de Termonde, nous avons ici l'indicatif téléphonique, le code postal, des informations géographiques, des informations politiques, etc. La question que l'on peut se poser est comment pourrait-on récupérer toutes ces informations intéressantes à partir de la liste de liens qui est ici? Extraire des informations à partir d'un site web, cela s'appelle du web scraping et il est possible de l'effectuer avec OpenRefine, du moins de manière assez basique. Nous allons commencer par ajouter une colonne en moissonnant les URL, colonne que nous appellerons par exemple source. Comme la fois précédente, nous allons réduire très fortement les 5 secondes par défaut qu'impose OpenRefine et lancer l'opération. Comme on le voit, elle est à la fois très rapide et très spectaculaire puisque nous avons récupéré dans les 17 cas la totalité du code source de la page DBpedia en question dans une seule cellule. Dans toute cette soupe HTML, seuls quelques éléments nous intéressent et c'est ceux-là que nous allons essayer d'extraire en parsant le code source. Pour cela, nous allons ajouter une colonne basée sur cette colonne, attendre quelques instants que l'énorme code source se charge, ce qui ralentira un peu tout le processus, comme nous allons le voir. Voilà. Pour parser ce code source, nous allons utiliser une fonction qui s'appelle explicitement parse HTML. Le résultat n'est pas vraiment visible, mais pourtant le HTML est parsé. Cette fonction provient de GSoup. GSoup est une bibliothèque Java spécialisée en parsing HTML et qui a été intégrée à OpenRefine voici quelques années. GSoup utilise des sélecteurs qui ressemblent très fort au sélecteur CSS du jQuery, donc ce n'est pas très dépaysant pour ceux qui utilisent d'autres types de sélection. Nous allons voir tout de suite comment cela fonctionne. Nous ajoutons une fonction select avec à l'intérieur entre guillemets le sélecteur de l'objet qui nous intéresse. Admettons que nous voulions récupérer le titre de la page, autrement dit le titre de niveau H1, le voici, et nous obtenons le résultat. Comme on voit ici, il est entre crochets. Dans OpenRefine, cela signifie que le résultat a été fourni sous forme de liste et comme chaque fois que nous avons une liste, il faut indiquer quel élément nous voulons garder, même s'il n'y en a qu'un seul, comme ici. Peu importe, nous devons indiquer que nous voulons le premier élément, autrement dit celui d'indice 0. En informatique, on commence souvent à compter à partir de 0, donc indice 0 signifie le premier élément. Il est ici, et pour terminer, nous souhaiterions ôter ces balises HTML pour ne garder que le texte. Cela peut se faire avec une autre fonction au nom explicite, HTML text. Et voilà qui est fait, nous avons récupéré le titre de la page. Évidemment, dans la plupart des cas, ce n'est pas le titre de la page DBpedia qui nous intéresse, mais plutôt la valeur de certaines propriétés comme ici résumé, indicatif téléphonique, arrondissement ou code postal. Voyons d'ailleurs un peu à quoi ressemble cet élément en cliquant sur l'inspecteur de Chrome. Nous voyons ici que ce code postal se trouve dans un élément HTML de classe span et qui possède l'attribut property avec comme valeur DBO postal code. Eh bien, c'est cet attribut que nous allons utiliser comme sélecteur. Dans GSoup, sélectionner un élément à partir d'un attribut se fait de cette manière. Il faut le mettre entre crochets, indiquer le nom de l'attribut égale sa valeur. C'est ce que nous allons faire ici. Nous allons commencer par mettre un crochet, indiquer property égale DBO postal code, en n'oubliant pas la majuscule au C qui a toute son importance. Et nous retrouvons aussitôt le code postal de la commune Termonde. Si nous souhaitions l'indicatif téléphonique, nous mettons area à la place de postal code et nous récupérons l'indicatif téléphonique. Même chose d'ailleurs pour d'autres éléments, par exemple DBO Mayor. Nous remplaçons area code par Mayor.
et ça ne fonctionne pas. DBO Mayor, oui, ceci est un cas particulier. Si l'on inspecte l'élément, on s'aperçoit que l'attribut ne s'appelle pas property, mais rel. C'est le cas chaque fois qu'un URL est impliqué dans le résultat. Dans des cas comme celui-là, il faut remplacer property par rel et l'on obtient le résultat voulu. En réalité, il n'existe que 3 possibilités. Property, rel ou alors rev avec un V. Une fois que l'on a essayé les 3, on est pratiquement sûr d'obtenir le résultat voulu. Mais revenons à cette page en question. Voyons par exemple si nous voulons récupérer le rel de DBO arrondissement. Nous l'avons ici. Seulement, nous pourrions vouloir récupérer autre chose que ce terme arrondissement de Dendermonde qui est ici. Nous pourrions souhaiter récupérer par exemple le lien qui se trouve à l'intérieur des balises. Pour cela, nous devons remplacer HTML text par une autre fonction qui s'appelle HTML attre, HTML attribut comme vous l'aurez compris, et indiquer à l'intérieur des parenthèses, entre guillemets, le nom de l'attribut que nous souhaitons. Ici, il y en a plusieurs, XMLNS et href. C'est href que nous voulons, c'est celui-là que nous indiquerons. Et voilà, nous avons récupéré le lien vers DBpedia. Mais nous allons revenir quelques instants, si vous le voulez bien, à la formulation précédente. Rel. Oui, c'était bien rel. Comme nous le voyons, nous avons ici DBO, qui est ce qu'on appelle dans DBpedia un préfixe, et ces préfixes peuvent induire en erreur au moment où l'on souhaite récupérer un élément. Par exemple, on voit que le drapeau possède comme préfixe DBP, tandis que le code postal possède DBO. Il n'y a pas toujours une logique limpide derrière le choix du préfixe, et nous aimerions pouvoir retrouver une propriété sans avoir à indiquer le préfixe en question. C'est tout à fait possible. Juste après le rel, nous pouvons ajouter un tilde, ce qui signifie utiliser après le égal une expression régulière plutôt que la valeur littérale. Le résultat est celui-ci. Après avoir ajouté ce tilde, nous pouvons désormais utiliser la propriété Mayor sans indiquer de préfixe, le résultat sera le même. Nous pouvons même encore améliorer cette formulation en mettant un point d'interrogation et un i entre parenthèses, ce qui signifie que l'expression régulière en question est insensible à la casse. À partir de là, nous pouvons écrire Mayor avec un mélange de majuscules et de minuscules. Cela n'a absolument plus aucune importance, on retrouve la même valeur. Je m'aperçois d'ailleurs que ce n'est pas le Mayor, le maire, le bourgmestre que nous avons retrouvé, mais plutôt la majorité. Pour le bourgmestre, cela serait plutôt l'attribut property. Voilà. Ceci est le nom du maire de la commune, et cette formule est relativement universelle. En remplaçant le mayor ici par l'un des attributs en bleu ici que l'on souhaite récupérer, par exemple l'admin, qui est ici écrit avec un mélange de minuscules et de majuscules, mais désormais nous ne devons plus nous en soucier, nous pouvons écrire l'admin et récupérer la latitude. Et si nous souhaitons désormais créer une colonne à partir de ces latitudes, nous donnons un nom à la nouvelle colonne, cliquons sur OK. Nous allons ôter ce code source énorme afin d'avoir une meilleure vision des choses. Voilà, nous avons extrait automatiquement la latitude à partir de ces pages DBpedia. Autrement dit, nous avons utilisé OpenRefine pour pratiquer du web scraping.